Diba? Bili tsaka utang. Pautang. Tsaka yung bunay. Ha? Ano ba yung bunay? Balik. Ayan o, bunay. Yan. Di ba bunay yan? Oh. Hindi, yung puti. Tatlong bunay. Tsaka utang ha. Takot na takot pag utang. O sige nga, babayaran. Yan, tatlo. Kayo ba? Hindi. Yan. Tsaka yun, sa Pinas. Yan. Miga, yung pula. Kaya nga. Grabe naman, nandyan na naman. Binibidyohan ka. Para na ebidensya. Miga? Miga ba yan, oh? Bungol talaga.